Ukraine aro Russia desh duita majote larai chuli thaka homoi Ukraine President Volodymyr Zelensky pra tai laga desh Russia logote kotha kuribole manzur kuri ase koi kena janai dishe. Itia Russia aro Ukraine majote mamla dangor hui kena ja homoi Union Civil Aviation Minister Jyotiraditya Scindia pra 250 Indian manu Ukraine pra wapas ahia khan ke Delhi airport ponchia opor swagat kuria dikhi paise. Nagaland te Sunday din bazar aro dukan khan bon kuri dia mamla opor janda khan Assam laga border te jai kena saman kine aro itu iki mamla te Nagaland TV pra janda khan Sunday din Nagaland te bazar to khulile bhal hobo na nohobo kuri kena sawal uthaise. Nagaland laga janta khan bishi deri pra unemployment laga kotha kuri kena ahia opor Dimapur shehar te manu khan bhik mangya borta hui kena dikhi paise. Aro itu bishi manu chinta kuribole laga mamla hui ase koise. Uttar Pradesh te panchta phase wala election polls shuru kurise aro janta khan bishi jama kuri kena vote dibole khara kuri thakise. Sunday sham 4 baji tak te vote khan 46.28% record kuri kena ase. Hello viewers, apni khan sob ke swagat kuri ase Prime Time News te. Ami Melissa Laimchen, to ida khobor khan details te janai dibo. Ukraine laga President Volodymyr Zelensky pra koise, tai laga desh Ukraine to Russia logote peace talk kuribole tayar ase. Hoilebi peace talk to Belarus te to nakuribo. Video message ekta te kotha kuria samay President pra koise, Warsaw, Bratislava, Istanbul, Budapest aro Baku to alternative jaga khan ase peace talk kuribole. Hoilebi Russia pra select kuria Belarus te to batchit nakuribo. Russian Kremlin spokesperson Dmitry Peskov pra khobor janaise, Russia pra delegation kunba Ukraine logote kotha batchit kuribole ahi kena ase Belarus te. Itu delegations to Russia laga military officials aro diplomats khan ase koi kena janaise. Russian troops pra Ukraine laga second city Kharkiv punchise aro Sunday din te city bitor te maramari kuria jani paise. Report pa hisab te Kharkiv city te kuria hamla upor te ekta maiki muria khobor jani paise. Aro nine story building pra manu khan ke evacuate kurise koi kena jani paise. Ukraine laga north eastern town Okhtyrka te 12 civilians muria town laga mayor pra janaise. Capital city Kyiv te sabotage groups logote maramari kurile bi city to Ukrainian forces pra control kuri kena ase koi kena janaise. Russian Defense Ministry pra janaise, Russian troops pra southern Ukraine city Kherson aro southwest city Berdyansk to kabza kuri kena ase. Russia laga Defense Ministry laga spokesperson Igor Konashenkov pra koise, Russian troops pra Ukraine laga port city Genichesk aro Kherson laga osor te thakia airfield ekta kabza kuri kena ase. Itia tak te Russian army pra 975 Ukraine military facilities destroy kuri kena ase. Eight firefighter jets, seven helicopters aro 11 drones destroy kuri kena ase. Russia pra Ukraine laga desh ke hamla kuri kena 4 din wala hui ase, aro mamla to bia wala hi hoi kena ja dikhi pai ase. Russia laga military takat bishi dangor thakile bi, itia tak to Ukraine laga forces khan bishi kara pra larai te khara kuri kena jai ase. Sunday puchor te bi Russia pra hamla kuria duita dangor explosion ula videos khan social media te bhag kuria dikhi paise. Ukraine laga oil tanker phuti kena rati laga akash dhunga pra pura bhorta hoise. Desh duita majote larai kuri thaka opor United Nations pra 240 janta laga jan itu larai te jaise koise. Russia aro Ukraine larai kuri kena February 27 te 4 din ponchise. Ukrainian capital laga pura jaga phale pra hamla kuri ase koi kena khobor janaise. Sunday phuchote South Kyiv, Velykyi Kyiv te duita dangor explosions hoise. Ukrainian sorkar pra bi janaise, Zhuliany Airport aro alag jaga nishina oil depot te bi explosions hoise. Etia tak te 200 nishina Ukrainian janta khan morise aro 1,50,000 janta khan osor desh Poland aro Moldova te jai kena ase. Russian Military of Defense pra janaise, tai khan laga troops khan sob jaga pra hamla kuribole ase. Etu nimite Ukrainian President Volodymyr Zelensky pra Ukraine janta khan ke larai kuri kena rukhabi koise, tai khan laga nijor desh ke bachabole. Ekta social media video te Ukrainian citizen ekta nijor laga takat pra Russian tank ke rukhabole koshish kore. Etu manu tank opor uthe, niche te ahe, aro tai laga hat pra dakabole koshish aro bi kore. Ketia tai napara hui jai, tank laga osor te kneel down kuria dikhi pai. Etu Russians khan Bakhmut sheher Chernihiv region par kuri kena ja homoi etu hadsa to hoise. Video pra dikhai kinaka unarmed Ukrainian khan pra Russian sipai ke rukhabole koshish kore. Video to Bakhmut, northern Ukraine te record kura laga ase. Ukrainian company laga ekta building aro rasta khan te in charge kura company pra road signs hatai dishe, Russia pra ahi thaka khan ke confuse kuribole aro tai khan laga desh te aha rukhabole. Government company Uradodor pra Facebook update ekta te enemy khan jaga najane aro communications biya ase. Etu karne sob road organizations khan ke osor road signs khan sob hatai dibi koise. Etu company pra road signs hatai kena alag kotha likhise, Russian khan ke ghor wapas jabi koi kena. Company pra Ukrainians ke koise, ki ki hoile bi chulai kena rasta bond kuribole, tyre, gas aro alag saman khan chulai kena. Zunheboto Range Students Union pra February 22 te 15 day deadline School Education Department ke di kena sorkar aro Department of School Education ke proxy teachers aro teacher khan laga post te malpractice kuria opor te sawal aro kadam uthaise. Rising People's Party pra tai khan laga faisla aro kadam opor te support aro khushi janaise. RPP laga press note te koise, students, communities aro organizations khan bi same ahishe, eneka galti kam opor te sawal uthabole. Eneka galti kam khan pra hi quality education nathake koi kena janaise. RPP pra District Education Officer aro Sub Divisional Education Officer Zunheboto ke young students khan laga future logote nakhelibi koi kena janaise. Pradesh te conservation laga barawa dibole alag alag training rakhishe. Aaranyak pra Nagaland Forest Department logote mili kena aro US Fish and Wildlife Service for Forest Guard laga modot te February 12 pra 26 tak Pradesh te Hoolock Gibbon laga guard aro conservation karone training rakhishe. Training program te State Environment and Forestry Training Institute Dimapur, Director of Safety M Shakibi Yimchungor pra janaishe, etu training to pehla wala ase Pradesh te, aro Aaranyak ke eneka initiative rakhia laga opor te khushi janaishe. Primate Research and Conservation Initiatives of Aaranyak Head Doctor Dilip Chetri pra Forest Guards khan ke bi eneka training laga faida uthabole koishe. Dilip Chetri pra Pradesh te Hoolock Gibbon laga situation to mon dukh hobole laga ekta ase, aro sob quarters ke primate species ke bachabole kam kuribole janaishe. Sob milai kena 35 forest guards, 10 ta divisions, Dimapur, Kohima, Kiphire, Mokokchung, Longleng, Peren, Phek, Wokha aro Zunheboto pra conservation training program te hissa loishe. Hollongapar Gibbon Sanctuary Assam te field study loishe. Aryanak pra janaishe next batch laga training to April 18 pra 23 safety Dimapur te thakibole. Nagaland Legislative Assembly laga Subordinate Legislation laga committee pra March 3 te meeting ekta patibole ase. Subordinate Legislation Committee Chairman Dr. Chotisu Zaso pra koishe, meeting to phujor 11 baji Committee Room of Assembly Secretariat te hobo. Etu opor sob members ke ahi kena meeting te shamil hobi koi kena khobor janaishe. Mon laga Sub Divisional Angjangyang Bosti laga Saint Paul School ke Saint Paul Center laga ekta full fledged center kuri dishe koi kena jani paishe. Etu jaga laga Saint Paul School to Tobu laga Holy Redeemer Parish under te 27 sal karne thaki kena aha laga ase. Kintu bishi dur aro communication gap thaka nimite Tobu Parish aro Kohima laga Diocese pra Claretian Commission Mission missionary ke Angjangyang laga Saint Peter's Church aro Saint Paul's School opor in charge lobole koishe. Etu mamla buji di kena Claretian Mission Father Pius laga leadership under te full fledged center kuri kena inaugurate kurishe. Dimapur shehar te bhikari khan bishi hui ja dikhi pai ase. Etu mamla opor te Nagaland TV team pra Holy Cross Higher Secondary School osor te ahi kena jankari loishe. Etu toh bhal pra sai kena bhabile bishi dangor problem ekta ase. Dimapur te bahar pra non locals khan bishi ahi kena jama kure aro UP, Bihar aro alag alag jaga pra ahe aro medical certificates khan loi kena public ke rasta aro ghor khan te ahi kena poisa manga dikhi pai ase. Enika homai te crime khan kura laga khobor bi pai thake. Aji etu laga opor te Nagaland TV pra jai kena ground report ekta loishe. Etu problem laga opor te ahibi ami khan khobor sabo. To etia mohan etu ami khan case chuli thaka, ami khan etu case la opor te kam kuri thaka to etu bhikari khan bishi hoi ja. Etu la ki ki problem ase etu aji ami khan yate Holy Cross osor te, police point osor te, Holy Cross School, Higher Secondary School la police point osor te yate ekta dukan malik yate tai pra ami khan ke ki ki problem ase etu la mila jura case ekta lo etu le ami khan ekta duita kotha kolo. To sir, thank you. I have Hello. Etu bhikari khan la etu mohan icha apni hudi thake, apni khan etu age te koi thake nishina ki ase exact ami khan ki jane? Etu khan actually bhikari bi nohoi, saman khan to eni uthabole ekta duita ahibo, kiba bottle khan, ar piche te saman khan bi dangor sai kena chor kuri kena jai jai. To etu to kinika, tahan to kinika ahi ase aro kote pa ahi ase aro chutu dangor enka ko ase apni etu la opor te? Tai khan to through nala parai ahe, nala para ahibo. Hoi, etu ifale nala ase, etu side side te nala para ahibo, aru side side te ghor thaka khan te gusi jabo. Aru tai khan hi informer ase, tai khan dangor dangor saman sa piche te etu uthabole napara time te dangor manu khan ke information dibo, tai khan ahi kena etu chor kore saman khan. Mane etu chutu chutu bacha khan kun kun enka bag khan mangi than bera khan tu? Hoi, hoi, etu chutu chutu bacha khan. Etu khali bottle uthabole ahe, bottle uthai kena sob sai kena jai, etu piche te tai khan dangor khan ke mati kena chor kuri kena jai. To apna bi harai na ase? Hoi, moi laga bi ekta harai kena ase, yate workshop para na saman. To tahan to kote phane ba gusi ase? Etu tai khan to etu Dhobinala side para nala te name, nami kena ifale sob phale jai, nala nala hoi kena, paidal mari kena. Pradesh laga Governor Professor Jagdish Mukhi aro Chief Minister Neiphiu Rio pra Saturday din former Minister Dr. Kakheto Zhimomi laga mot hua opor mon dukh janaishe. Mukhi pra koishe, Zhimomi to Pradesh laga manu nimite public te bishi kam kurishe, aro Political Affair Committee laga member bi thakishe. Tai Naga manu ke modot kura aro khas kuri kena Western Sumi khan nimite kam kura to hodai yad rakhibo. Rio koishe, Zhimomi to hosa leader thakishe aro dukhiya manu khan ke bishi modot kuri ahishe. Zhimomi laga mot to Naga manu khan aro Sumi jati khan nimite ekta dangor loss ase. Zhimomi to first Naga radiologist thakishe aro 1993 pra 1998 tak Ghaspani 1 aro 2 represent kuri kena Pradesh sorkar ke serve kurishe. Politics pra retire kuri kena Zhimomi to Western Sumi Hoho laga president bi thakishe. Chingpoi Bosti, Mon te Girl Child Day manaishe February 26 te. Mon District Administration pra DLCWMSK logote collaborate kuri kena itu manaishe aro program to Beti Bachao Beti Padhao laga bitor te thakishe. Maiki bacha khan ke kitab, pen aro alag saman khan bhag kurishe. Ahi thakia Manipur laga first phase assembly elections thakibole ase Monday din te. Jani paise itu election to 38 assembly constituencies te thakibole ase. Manipur election te sob milai kena 173 candidates ase aro 173 candidates laga bitor te 15 candidates to maiki ase. Election official pra koise 38 poll bound assembly constituencies te Central Armed Police Force deploy kuribole ase. Aro COVID safe election thakibole nimite Manipur laga alag alag polling stations khan sob te mandatory sanitization kurishe. First phase nimite sob milai kena 12,22,713 voters ase. Kuntu te 29,000 to maiki ase. North East India Job Fair laga first fair March 1 pra 2 tak Emporium Skills Training Institute, VKA Colony aro IMC Hall Dimapur te lobole janishe. DPRO Dimapur laga hisab te job fair to recruitment team of Carnival Support Services India Limited pra conduct kuribo aro Deputy Commissioner Dimapur Rajesh Soundara Rajan pra special guest hobole janishe. CSSI pra Emporium Skill Training Institute logote partner kuri kena Ministry of Skill Development and Nagaland Skill Development and Entrepreneurship Society laga guide under te Cruise Career Fair Dimapur te thakibole janaishe. Etu fair laga maksad to North East Indian states te youth khan ke dunia laga sobse bhal wala cruise ship career opportunities dibole karan ase koishe. Aro recruitment to free hobo aro merit te chunav hobole ase. Dimapur shehar laga janta khan Sunday din te market aro bazar khan bon rakhia opor Assam laga border te jai kena kha lua saman khan kine. Janta khan Dimapur pra Assam laga jaga khan te jai kena local saman khan to khali janta khan ke hi nuksan hua nohoi, Nagaland Pradesh pura nuksan hua nishina ase. Kile mane janta khan pra koa hisab te dusra Pradesh laga manu khan ke Nagaland laga poisa khan dia karne to nijor manu khan opor pehla hi bhal ase koishe. Etu nimite Sunday din Nagaland te bi market aro bazar khan to khulibole ijazat dile bhal na nahoi koi kena Nagaland TV pra report loishe. Nagaland laga janta khan Sunday din market bon kuri dia opor khushi nathaka janaishe. Dimapur laga janta khan Assam laga Dillai Sunday bazar te saman kini bole jai. Janta khan mangso, sabji aro dusra ghor saman khan kine Sunday bazar te. NLTV reporter para Assam laga Dillai gate te bazar kuri thaka manu ke sawal kurishe. Janta khan para Sunday te bazar khan khuli bole mang kurishe. Nagaland TV sob manu la awaz. Aji Sunday ase, aro ami khan dikhi pabo visual piche mane Sunday to ami khan Nagaland te sob dukan bon thake, except for pharmacies aro bakery khan aro eatery khan. Meantime, Sunday bon thakile bi Naga manu khan aro Nagaland te thaka manu khan bishi bhag New Field Check Gate bahar, Laurijan, Khatkhati, Bokajan, nohole Dillai Gate phane Sunday Bazaar tate jai kena shopping kuri thake. Aro bishi manu tate jai kena ami khan Naga manu thousands, lakhs te jai kena tate shopping kure. Aro etu bazaar khan toh morning para loina sam 5 baji tak takhan sell kuri thake. Aro reason toh koa nishina ami khan Nagaland Sunday toh bon thaka para. Naga manu khan hobi, nohole yate Nagaland te thaka khan kenika jai kena etu Dillai Gate Sunday Bazaar te shopping kure, kenika rush hour thake, despite Sunday. Ahibi ami khan Annual TV team, ami khan sob jai kena etu laga detail jankari sai sabo. Nagaland Pradesh te ek din nimite pharmacy khan chari kena dukan khan sob bon kuri kena rakhe. Etu din toh Sunday ase aro Dimapur manu khan Sunday te sabji aro dusra kha lua saman lobole Assam laga Dillai Gate te jai koi kena jani paise. Etu toh Dimapur sheher manu khan hi ase, kintu Nagaland laga dusra sheher aro bosti te thaka manu khan toh Sunday din saman khan kini bole dikdari pai. Sob nahoi, kintu society laga kunba sections khan ase, Sunday din te bazar aro dukan khan bon rakhi dia opor dukh pa. Nagaland sheher te Sunday din bazar aro chutu dukan khan bon rakhi dia opor Annual TV para report luise aro janta khan Dillai Gate te bazar kuria khan ke sawal uthaise. Kunba koise Sunday laga din te bazar bon kuri kena rakhia toh bishi dukh ase. Kile mane bazar kuri bole jabole auto aro kisim kisim bhara te puisa bishi philai. Itu puisa para extra saman khan hi kini kena nijor khabole laga puisa toh bhara te hi philai de. Aro itu toh middle class para loi kena niche family khan nimite bishi dukh pa laga mamla ase. To Sunday ami khan Nagaland sob bon ase, aro Dimapur te bon ase. To apuni khan Dillai Gate te ahibole olai. To etu diktar to ami khan kiman dangor ase? Hoi, asol to Sunday te Nagaland te sob jaga nohoile, dusra dukan to bon hoile bi eku nohoi. Hoile bi sob jaga to khuli dile bishi bhal. Ami khan la Nagaland la poisa sob Assam te. Aro bhara phelai na eman dukh para ahe. Etu para bhara tak to na sobji dukan khan to khuli dile bishi bhal. To apuni khan kuntu colony para? Moikhan tu Middle Point. Middle Point para ahishe. Hoi. Etu 120 bhara, cha 120 bhara. Etu para to sabi to 80 rupees sale mangso 1 kg to lobo pare to. Na, etu para para tak to Nagaland te bi sobji laga dukan to bon nokorile bhal ase o. Etu to dukh pa to koile to fuel la te hoi jabo. Transportation khan karne etu na. Etu koi dibo. Aru aji apuni ki kinibole ahise? Ami to wholesale dibole ahisile pata na. Wholesale na? Hoi, hoi. To as a businessman, Dimapur Sunday bon hua to apuni bi kiman dukh hoi ase? Ene Sunday te ami khan to pata sata wholesale dia to ketiaba ek din te bikabo napara to loss hoi jai na. To ene transport khan fuel kala jaile bi ene make up kuribo karne te ahi jai etu ase. To apuni Sunday bazar te to etu pata sata khan to khotom hoi jai na? Ene hodai to enka chances to komti thake. Ketiaba luck te bi depend kore na. To ketiaba etu na hoise koile bi morning, next morning jai na aro alag jaga te wholesale di de etu ase. To apuni every Sunday yate ahe na? Hoi, every Sunday ahe. Are, etu ki kobo, amar Nagaland Tri State ki ki koile bi ama khan Sunday din to hoile bon hoile bi ama khan sob Assam te ahi kena ama khan la Nagaland laga Naga manu sob ahi kena yate poisa philai kena te kini khai ase. Nagaland te enika hoile to kinika bhal hobo? Ama public khan sob, bhikari manu sob to hoile etu business kurile to ama Nagaland under te bi enika eman moja hobole ase. Hoile bi yate Nagaland bon ase, etu para ama khan sob Assam te poisa sob jai ase, yate enika para birai ase. Apuni ki kinibo aise na? Mangso, mas hoile bi, sabji obji hoile bi yate organic ase koi. Etu para Karbi khan logot kini birai ase moi. To Dimapur to market to olop khulile bhal hobo na nohobo na, tui bi kinika hisab bhabe? Dimapur te enika kurise hoile ama Naga manu labh hobole thaka iphane ulta jai ase, ki kobo, sir? Naga manu nathakise koile to mangso sell nohobo na. Naga manu ane customer ase, aru Naga manu ane kini ase. Aru din te apuni mangso kiman kate? Moi to ekta duita kate. Aru Sunday te? Sunday te tu koa, ekta duita kate. Sunday din te kate. Aru etu market te mangso yate bikri kura manu bishi ase. Etu khan to sob sell hoi? Ketiaba sell nohoi, ketiaba to hoi jai na. Etu time time upor te ase. Sell bhal thakise koile to 10ta bi kate, etu ekjon manu para na, etu hisab te. To apuni Sunday bazar te apuni mangso bikai na dusra te bi bikai? Moi dusra te bi bikai koi. Kot kot te? Moi 4 Mile te bi jai, moi la daily market tate ase. Aru te hapta te one week te one time ase. Duita katise amar to. Aru khotom hobo na etu na? Oh, khotom hobo. Aru apuni mangso to kot para ane? Local ase, etu bosti laga ase. Ami khan jani ase, Nagaland te Sunday te dukan khan khula bole nadia opor janta dukh pa toh khali janta khan hi bujibo pare. Etu opor Nagaland laga puisa loi kena dusra jaga laga manu khan ke jai kena sabji aru kisim kisim saman lua ke toh nijor laga manu khan opor bazar kuria hi bhal nohoi. Enika kuria para dukhi thaka manu khan bi olop olop kuri kena ami khan modot dibole paribo. Hoile bi bishi Naga manu khan saman khan bishi dam para bi bikri kure, kintu mamla toh duita hoi jai. Hoile bi bishi Naga manu khan saman khan bishi dam para bi bikri kure, kintu mamla toh duita hoi jai. Hoile bi Nagaland laga puisa Assam manu khan ke dia karan toh nijor laga manu khan ke dia hi thik nishina ase nohoi. Etu report lubole NLTV reporter Sangam Iyer with camera journalist Zuchan Ovang. UP polls laga fifth phase Sunday te shuru hoise. Phujor 11 baji tak te voters 21.39% te record kurise. Sham 1 baji tak te 34.83% voters aya record kurise. Aro sham 3 baji te 46.28% te record kurise. UP elections te 692 candidates chunav te larai kurise, 61 candidates karone Uttar Pradesh laga 12 districts pra. Polling ja 12ta districts laga naam ase Sultanpur, Chitrakoot, Pratapgarh, Kaushambi, Prayagraj, Barabanki, Bahraich, Shravasti, Gonda, Amethi, Rae Bareli aro Ayodhya. UP te polls phujor 7 baji pra shuru kurise aro sham 6 baji tak thakise. Opposition Congress Party pra Sunday din Election Commission laga modot mangise. Kuki National Organization pra statement ekta te BJP support kura opor. Manipur Congress pra polling body ke etu statement to janta khan ke bhui khilai kena vote pabole nimite ase koise. Puila Union Minister Amit Shah pra tai Manipur te janaise, Central Sorkar aro BJP pra Kuki manu khan laga mang pura kuri dibo koa to KNO pra 12th Manipur Assembly elections te BJP candidates ke support kuribo koise. Ukraine aro Russia laga larai chuli thaka homoi BJP National President JP Nadda laga Twitter account olop homoi karone hack hoise. Hadsa to Sunday sham te hoise, hoilebi account ke control te anibole parise. BJP President JP Nadda logot link thaka authorities koise, tai khan Twitter logot contact kuri kena kenika account ke hack hoise huda hudi kurise. Account ke hack hua pichete ekta tweet te Nadda laga followers ke Russia janta logot khara kuribole post kurise aro cryptocurrency donations laga request kuri kena thakise. Hoilebi olop homoi pichete post ke delete kuri dise. Jankari hisab etu etu post to Hindi te likhi kena thakishe, aro hacker pra alag tweet te likhishe, "Maaf kuribi, moi laga account hack hoishe, aro ami yate Russia ke donate kuribole ase, kile mane tai khan modot lagi ase." Hoilebi account ke wapas control te anibole pari kena tweets khan ke joldi delete kuri dishe. Union Civil Aviation Minister Jyotiraditya Scindia pra Sunday te 250 Indian nationals Ukraine pra wapas ani kena thaka khan ke swagat kurishe. Air India laga second evacuation flight Bucharest pra Delhi airport ponchishe Sunday phuchor. Scindia pra Twitter te 250 Indians bhal pra India ponchia laga khobor janaishe. India pra Saturday te evacuation mission shuru kurishe. First evacuation flight te 219 evacuees ke Saturday sham Mumbai punchai dishe. Second evacuation flight te 250 Indian citizens bukhi kena Sunday phuchor 2:45 te Delhi airport punchishe. Scindia aro Union Minister of State for External and Parliamentary Affairs V Muralidharan pra hashtag Operation Ganga te second evacuation mission te 250 Indian nationals ke phul bag kuri kena swagat kora dikhishe. Very happy to have all of you back safe and sound, back in our motherland. On behalf of Prime Minister Narendra Modi ji, both Muralidharan ji and I are present here to welcome you back. I know you have all been through a very, very difficult time, a very, very trying time. But know this, that the Prime Minister is with you every step, the Government of India is with you every step, and 130 crore Indians are with you every step of the way. And we will leave no stone unturned until every single one of our citizens are back safely back home in India. So please pass this message on to all your friends, all your colleagues, that we are with them and we will guarantee their safe passage back. Pradhan Mantri ji is Indian students Ukraine pra wapas ahi kena Mumbai airport te punchishe Saturday rati. Etu students khan pra desh laga sorkar ke tai khan ke bhal pra wapas ania nimite khushi aro dhanyavad janaishe. Union Minister Piyush Goyal pra students khan ke Mumbai airport te swagat kurishe. Goyal koishe sob students khan ke wapas na ana tak sorkar to narukhibo koishe. Goyal pra Air India ke national cause nimite tai khan laga commitment opor dhanyavad janaishe. Air India evacuation flight duita Indian nationals manu 490 bukhi kena Bucharest aro Budapest pra ania to Sunday phuchor te Delhi airport ponchishe. Flight AI 1942 Bucharest pra 250 Indian citizens loi kena aji phuchor 2:45 te Delhi airport ponchishe. Aro flight AI 1940 Budapest pra 240 Indian nationals loi kena ula to phuchor 9:20 te Delhi airport ponchishe. Air India spokesperson pra koishe airline laga fourth evacuation flight Bucharest pra ulai kena sham te evacuees khan loi kena Delhi punchibole ase koi kena janaishe. Prime Minister Narendra Modi pra Sunday din Mann Ki Baat program te desh laga manu khan ke tai laga bhabna kunba share kurishe. Modi koishe desh laga manu khan sob nijor laga khota garv pra hobo lage. Tamil to dunia laga sobse purana khota ase koishe, aro 2019 te Hindi to dunia te sobse bishi koa khota thakishe. Modi koishe Kashmir pra Kanyakumari, Kutch pra Kohima tak 100 opor khota aro 1000 opor dialects ase, aro itu opor khushi hobo lage koishe. Modi idols laga opor bi khota kurishe. Modi koishe jua 7 sal pra 200 idols chori hua laga wapas desh te anishe, aro alag mamla opor bi khota koishe. To viewers, Prime Time khobor te etu khobor khan hi anishe. To next te ase English Prime Time News, etu bi sabole janai di ase. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 10 in Global Chapter, and for Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube.